Kamu tuh sebenarnya kucingnya siapa? Aku nggak betah di rumah. Ah, awas kamu ya. Aku tuh paling nggak suka kalau dilus-lus. Lah kucing itu kan suka dipegang-pegang. Aku tuh minta makan, bukannya minta dilus-lus. Ah, kamu kayak pusing banget ya. Iya, aku pusing mikirin hidup. Aku paling gak suka dipegang pokokku. Ini namanya pelecehan, pelecehan terhadap kucing.